Shalom ras mejuah-juah man bandu kam kerina perpulungen kekelengen kami i japa pe kam ringan i bas paksa enda. Seh kami enda paksana kita lako banci mempersiapken dirinta, lako banci ikut kita muat bagin ngikuti perpulungen jabu-jabu i bas minggu enda. Sope denga ipeseh kami kata enda, mari sipindo gegeh man Tuhan i bas pertotonta. Ikataken kami bujur Tuhan, penemanindu geluh kami seh maka i bas paksa enda. Seh ka me paksana kami ikut muat bagin i bas ngikuti perpulungen jabu-jabu kami. Pinpinndu kami salu kuasa ras kebenarenndu Tuhan, gelah i bas kami ngerenungken ras ngangkai katandu e, tuhu-tuhu enda ipengasupndu kami ngangkai ras ndalankenca. Enda me pertoton kami i bas Kristus kami ertoto. Amin. Kata Dibata si jadi renungen i bas perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda, mari sibuka erpalasken kitab 1 Petrus pasal 3, ibenaken ayat 14 seh ku bas ayat 22. Kata enda iogeken kami man banta kerina. Tapi amin pe harus kam ngenanami kiniseran erkiteken kam ndalanken si mehuli, malem me atendu, ola kam mbiar nandangi ancamen kalak janah ola aru atendu. Tapi mehamatlah kam man Kristus i bas pusuhndu, janah pehagalah Ia selaku Tuhan. Ersikaplah katawari pe guna njabap kalak si mindo gelah iterangkenndu pengarapen si lit i bas kam. Tapi bahanlah e alu lemah lembut dingen mehamat. Jagalah maka pusuh peratenndu tetap bersih, alu bage adi ihina kalak kam, kalak si ncekuraki lagu langkahndu si mehuli selaku kam pengikut Kristus, jadi mela iakapna erkiteken kai si ikatakenna. Sebab ulin me ngenanami kiniseran erkiteken perbahanen si mehuli, adi kin enda sura-sura Dibata, asangken erkiteken perbahanen si jahat. Sebab Kristus mate cukup sekali saja ngenca erkite-kiteken dosa manusia. Janah sekali saja ngenca Ia mate, Ia kalak bujur, mate man guna kalak perdosa, gelah banci kam ibabaina rembak ras Dibata. Ia mate secara daging, tapi ipegeluh secara Kesah Si Badia. Janah i bas kuasa Kesah e lawes Ia meritaken berita i bas Dibata nari man tendi-tendi si tertaban, e me kalak si la erkemalangen man Dibata, asum Dibata alu sabar nimai wari-wari Nuah ndungi perahuna. Lit piga-piga kalak ngenca i bas perahu e, e me waluh kalak. Janah kerina selamat alu lau e. Lau e igambarken lakon peridin si nelamatken kam genduari. Lakon peridin e labo mbersihken kula i bas si melket nari. Tapi lakon peridin e, e me padan si ibahan Dibata alu pusuh peraten si bersih. Lakon peridin e nelamatken kam arah kekeken Yesus Kristus i bas si mate nari, si enggo lawes ku Surga, janah genduari Ia ringan arah kemuhen Dibata. Ia merentah subuk nandangi malaikat-malaikat ras penguasa-penguasa bage pe gegeh si debanna. Cibarenda me kata Dibata si jadi pengogenta sebagai palas renungen i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta. Mejuah-juah ras salam sehat man bandu kam kerina kekelengen kami i bas Tuhan. I bas minggu enda, i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabunta, tema si ipeseh man banta emkapen, Pehagalah Kristus selaku Tuhan. Kekelengen ni Tuhan, i bas kegeluhenta, baik kita selaku anak, bage pe kita selaku orang tua ku anak-anakta. Rusur kal sipedahken emkapen nggeluh i bas perbahanen si mehuli ras bujur. Enda sada pengarapen si cukup mbelin nandangi kegeluhenta selaku manusia si iarapken Dibata i bas kita nari. Sebab erbahan si mehuli dingen bujur e jadi sada perbahanen si harus siayaki ras sicidahken i bas kegeluhenta. Saja ngenca i bas kita ndalanken kebujuren ras pe kinihulin, megati kang enda, kai si ibahan kita e labo lalap perbahanen si mehuli ras bujur sialoken kita. Sada contoh lebe ikataken kami, inget kami masa kecil mbarenda, e me kap cerita fiksi mengenai Cinderella. Cinderella adalah orang yang sangat baik, bujur kal perbahanenna. Mehuli ia nandangi ibu dan saudara tirinya. Tapi i bas kiniulin si ilakokenna e, labo alokenna ka perbahanen si mehuli i bas ibu ras saudara tirina, tapi sebalikna, perbahanen-perbahanen si jahat, perlakuan yang tidak baik dia terima. Tapi perbuatan baik e tetap enda ilakokenna i bas geluhna. Singkat cerita, senina ras turang, tentuna kita pe bage kang. Gelahna enda mengingatkan kita kembali, gelah ula kari siakap kuban si mehuli, mis kadat aku si mehuli. Tapi segala sesuatunya itu kita lakukan yang baik, langa gia sialoken si mehuli, tapi perlu kita erlajar arah Kata Dibata si jadi bahan perpulungen jabu-jabuta enda. Kai si isuratken i bas 1 Petrus enda? Sada hal lebe si perlu ka siinget, jemaat mula-mula. E me kap jemaat perdana, baik i Pontus, Galatia, Asia Kecil, ntah pe Asia Kitik, bage pe Kapodokia. Melala kal perpulungen e ngenanami kiniseran. I ja perpulungen e enggo nggeluh i bas kai si harus idalinkenna, erpalasken Berita Si Meriah ialokenna, perpulungen justru melala kal ndatken kiniseran-kiniseran. Perpulungen justru melala kal ndatken perbeben-perbeben i bas ia ncidahken perbahanen si mehuli e. Tapi i jenda kai enda jadi sada tolak ukur, lako banci i bas ngalaken perbeben ntah pe kiniseran i bas kegeluhenta enda, bagi perpulungen si pemena ndube. Tentuna mari kita erlajar, diingatkan kembali dari pesan-pesan si ibereken Petrus man perpulungen e. I bas ia mbereken pergegeh ntah pe pesan man perpulungen e, sada hal lebe tentu terangkat jenda e me kap, uga enda isuruh berbahagia ketika penderitaan ada. Mungkin secara manusia enda kita berpikir, isuruh kita ermeriah ukur i bas litna kiniseran ras perbeben si nanami kita. Apalagi akapndu i bas kita ngenanami kiniseran e, i bas kita ncidahken perbahanen si mehuli. Mungkin enda secara manusia kalak banci menolak bahkan marah terhadap situasi yang demikian. Mungkin saja kalak banci ngatakensa, apakah pesan Petrus ini keliru atau tidak ini? Suruhna ka kita ermeriah ukur, padahal i bas kita ngelakoken si mehuli, harusna me labo bage si nanami. Ternyata Petrus tidak keliru menguatkan jemaat e. I bas ermeriah ukur, i bas ndalani buena perbeben e, piga-piga poin si ikataken Petrus i bas suratna enda teridah i jenda emkapen si pemena. Petrus ngatakensa bahwa pengikut Kristus yang sejati, kegeluhen kalak si erkiniteken man Kristus si mehuli, harus kepeken idalankenna perbahanen si mehuli man ise saja gia, tanpa dibatasi ruang dan waktu. Perbahanen si mehuli e, e enggo jadi sada identitas si jelas i bas kegeluhen perpulungen. E maka Petrus i jenda katakenna, sangap kal adina kam ngenanami kiniseran erkite-kiteken kam ngelakoken perbahanen si mehuli, asangken kam ngenanami kiniseran erkiteken perbahanen si jahat. Enda banci sioge i bas ayat 17 i bas bahanta enda. I jenda me Paulus enda njemba perpulungen e, perbahanen si mehuli e, jika ada pun penderitaan yang kita terima atas perbuatan baik kita, enda harus sialoken. Uga maka banci kita ngasup ndalanisa, enda kari poin berikutna kataken kami. Tapi pesan pertama Petrus kataken, pengikut Kristus, ingat, jangan takut berbuat baik kepada siapa pun, ula pilih-pilihi i bas erbahan si mehuli, tapi man ise saja pe dalanken perbahanen si mehuli. Karena kita sudah menerima teladan yang Kristus berikan bagi kehidupan kita. Ras pe pengajaren kerna Berita Si Meriah si ialokenndu pe bage kin identitasta selaku kalak si erkiniteken. Si peduaken, i bas kam ndalani perbahanen si mehuli. Bicara lit gia enda kesulitan-kesulitan, bagi kata kami si pertama ndai, berbahagialah. Ku berbahagia yakin teguh. Erkiteken kai nina Petrus? Sebab i bas kam ngenanami perbeben e, kita dat bagin i bas penderitaan Kristus. Em kebahagiaan e, em kesangapen nina Petrus. Karena memang kita pengikut Kristus, harus kita mengambil bagian dalam penderitaan Kristus. walaupun itu secuil, walaupun itu sedikit, ada kebahagiaan kita. Kita bisa berbahagia i bas kita ndatken kiniseran erkiteken kesempatan kita untuk ambil bagian dalam penderitaan Kristus. Mungkin arah kata enda melala kalak ngatakensa, "Adi banci lo palah kita menderita, lo palah kita muat bagin i bas penderitaan Kristus." Tapi ingat, Kristus katakenna man banta, "Ise si tek man bangku, ise si nggit ngikutken aku harus berani mersan kayu persilang." Berarti i jenda Yesus ngatakensa bahwa dalam penderitaan itu, la enda kita ipediat Dibata sekalak. E maka poin si peteluken i jenda Petrus menekankan ula mbiar adi lit kiniseran, ula gentar i bas ngalaken kiniseran. Sebab melala kalak gentar i bas ndalani ras pe mbiar i bas ndalani kiniseran, bagi pada umumna kegeluhen kalak i bas doni enda. Jadi mungkin kita banci berpikir, gentar ras mbiar i bas kiniseran, kai kin si man kebiarenken e? Si bagi biakna inanami kalak i bas doni enda. Sada lebe mungkin kita banci ngenen. Banyak sekali orang takut dan gentar menghadapi kematian. Erkite-kiteken kematen e, konsep berpikir e bergeser daripada iman Kristen yang sebenarnya. Akap kalak adi enggo mate ningna berakhir kehidupan, enggo keri, stop, lanai lit kai pe man arapenken. Kematian itu satu hal yang menakutkan. Tapi Kristus reh ku tengah-tengah kegeluhenta. I bas Ia ndalani pasion kegeluhenna, sengsara demi sengsara, penderitaan demi penderitaan, bisa Dia jalani dengan setia kepada Allah yang mengutus Dia. Bahkan Kristus sudah memberikan diri-Nya untuk menebus dosa-dosa kalak perdosa. Kesah taruhenna, e pe endeskenna. Dia menderita dan mati untuk kita kerina. Dan kematian Kristus bukan akhir dari segalanya. Tapi dari kematian Kristus itu, kita kembali dilayakkan untuk mendapat bagian atas apa yang Yesus terima dari Tuhan. Jadi kematen e lanai man kebiarenken kalak si tek man Kristus, sebab i bas kematen kita bisa bertemu kembali dengan Tuhan pemilik geluh kita. Gelah ja Yesus e, je kita ras Ia. Kematian bukan akhir dari segala kehidupan bersama Tuhan. Janah kalak si erkiniteken lanai man kebiarenkenndu e. E maka Paulus pangatakensa i bas kitab Pilipi, "Mate ras nggeluh aku lanai terpilih i aku, sebab bicara aku nggeluh pe ras Kristus, mate pe aku ras Kristus. Jadi di mana-mana hatiku senang karena aku selalu bersama Kristus." Enda ula kam mbiar kerna hal si man kebiarenken bas doni enda, ula gentar kam ngalakensa. Sebab kai nina Petrus? Di balik penderitaan ras kebiaren si inanami kita, Tuhan ada bersama kita. Ras si peempatken i bas renungenta i bas perpulungen jabu-jabunta enda emkapen. Adi bage perbahanen Dibata i bas kegeluhenta, Dia memberi contoh teladan, Ia mbereken diriNa mate man gunanta. Bahkan ada kebangkitan dari antara orang mati. Berarti si iarapken i bas kegeluhenta selaku pengikut Kristus adalah pehagalah Kristus selaku Tuhan i bas pusuhndu. Enda me tema i bas minggu enda, uga kita ngasup mpehaga Kristus selaku Tuhan i bas pusuhta si mbages. Adi i bas pusuhta si pehaga e, tentuna enda teridah i bas caranta nggeluh, seluruh sikap kehidupan kita. Kita banci mpehaga Kristus selaku Tuhan, karena Dia adalah sebagai dasar di setiap langkah kehidupan kita. Kai pe si inanami kita nggeluh i bas doni enda, kita banci mpehaga Kristus e selaku Tuhan i bas geluhta. La curna gelar Dibata arah kerina kinata kegeluhenta. E maka si pelimaken i jenda ikatakenna e mekapen. Kalak Kristen itu ertanggung jawab kegeluhenna selaku kalak Kristen. Artina ikataken Petrus i jenda, melala kalak nungkun kari man bandu, Terlebih-lebih bagi kai si terjadi i bas perpulungen si ipersingeti Petrus enda. Melala kalak ngatakensa, "Engkai maka kam selaku kalak Kristen la banci kam nembah man gana-gana si deban?" Tentu kam enggo tehndu jawapenna dengan jawapan yang penuh tanggung jawab dan penuh pengertian seturut dengan iman percaya kita kepada Tuhan. Jawab e, nina. Adi lit kalak ngatakensa enda, adi lit kalak erbahan salah, harus bereken hukuman. Kam uga maka la bage lakokenndu i bas kam ngikutken Kristus, ning kalak pagi man bandu. Kataken, i bas kegeluhen kami selaku kami si enggo ndatken kekelengen bahkan kegeluhen si ibereken Dibata arah Kristus Yesus, kami tidak pernah diajari untuk membalas, tapi hidup dalam pengampunan. Enda contohna. Jadi tanggung jawabta enda selaku kalak si erkiniteken man Kristus harus mampu kita tunjukkan dari sikap hidup kita. Jadi bicara lit pe enda ajaran-ajaran si papak, kalak si enda menguji-nguji kita ras si debanna, tentuna selaku pengikut Kristus itu tanggung jawabnya memahami dan mengerti apa yang dia imani terhadap Kristus. Dia tahu menjalankan dan nurikensa alu payo. Mungkin kita banci berpikir, "Uga carana? Aku tutus memang enda ku gereja, ikut nge aku perpulungen, tek nge aku man Kristus selaku Tuhan. Tapi i bas nurikensa uga ningen e lo kueteh ningen." Payo. Pemetehta kerina sebagai manusia terbatas. Tapi di mana ada kemauan kita ras ketutusenta, ras kegigihenta i bas ndalanken kebenaran nggeluh i bas Tuhan e, endam kita ibabai arah kata enda, tekun, tutus kita. Ikut perpulungen jabu-jabu tutus, labo gelah ndemi beligan ngenca. Reh kita ku kebaktin Minggu tutus megiken kata Dibata e, labo gelah reh saja. Kinitutusenta enda erbahanca tambah pengertinta ibahan Tuhan. Tek kita bahwa Dibata njaga ras memelihara kehidupan kita. Dia yang akan mengajari kita berbicara. Dia yang memampukan kita untuk berbuat. Teklah kita. E makana i bas paksa enda i bas kita ngelakoken perpulungen jabu-jabu. Minggu depan kita sudah masuk ke dalam 10 hari berdoa. Sebelum kita mengikuti 10 wari kita ertoto e, perlu kita mpehaga Dibata e. Perlu kita mpehaga Kristus selaku Tuhan. Gelah kai si enggo iberekenNa arah karyana man banta. I bas kita mpehaga Kristus selaku Tuhan e, kai si enggo lakokenNa bas doni enda? Kita baru saja mengikuti uga enda minggu-minggu Pasion, uga kita memperingeti wari kematen Kristus, uga kita enda memperingeti wari kebangkitenNa, seh maka seh kam enda paksana kita merayaken alu dem kiniteken ras keriahen kebangkitan Yesus ke surga. Jadi i bas Ia naik ke surga, enda sada rentetan peristiwa si iberekenNa man doni enda, man kalak si tek, bahwa orang yang percaya kepada Tuhan akan mendapatkan kemenangan, sama seperti Kristus mendapatkan tempat dan kemenangan di keabadian bersama Tuhan. Kita pe bage, pehagalah kai si enggo bereken Dibata arah Kristus Yesus i bas kegeluhenta. Selamat mengikuti perpulungen jabu-jabu man banta kerina. Tuhan Yesus memberkati. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, Kam si masu-masu kata enda, gelah banci erguna i bas kegeluhen kami selaku kami anak-anakNdu. Endam pertoton dingen pengarapen kami i bas Kristus kami ertoto. Amin.